leh shaˍ teˇ geh g'aw nyi ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve awˇ maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve awˇ maˬ ka naˆ ehˉ suhˍ te leh 13 hk'a gaˬ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˆ ve awˇ ka naˆ ehˉ suhˍ te leh 13 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve laꞈ shawnˍ hk'aˬ ma peꞈ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon chi ma g'a peuˬ. Hk'e te leh, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Yawˇ lehˬ mvuhˇ kuiˬ lo taˆ e ve teˇ yanˇ, chaw maˇ maˇ htaꞈ yawˇ hpeh veu leh, chaw yaˇ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ taˆ e ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ hpaˍ lo yawˇ yaꞈ e taˍ peuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ e ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ biˇ la piˇ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ taˆ e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la yiˍ la piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tcuh yaˇ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui yaˇ nehˬ haˉ awˬ hkawˇ yehˬ